Remove the exhaust using a 5mm Allen key and a 10mm socket wrench. Ah, forse dopo, poi massimo schiamo. Anzi, magari vieni, me lo scarico adesso che lo svito. Ah. C'è lì la visto là che con il coso l'aggiornamento. Tu dove vedi che potete? L'avevi già svitato. Già svitato, non so. Ok, faccio da qualche parte. Remove the safety clip using pliers. Unscrew the 24mm nut. Deflate the tire. Unseat or pop out the tire using a press. Position the zip ties so that they hold the sides of the tire on the inner part of the wheel where it is narrowest, and use old inner tubes and tire levers to release the bead. Apply some soapy water on the sides. I preferred cutting the old tire using an angle grinder since it was difficult to remove. I removed the old valve using a bolt cutter because it was 25 years old. Uno, devi tenerlo qua. Guarda io. Allora, guarda, sono anche questo qua il branchino. Ok, così.
Inflate the tire to your preferred pressure. I inflated it to 2 bars. Allora, questa è extra. Poi la bevo, però, Sei? Vai. Up. Oh, posso sicuro. Sì, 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 ma tanto adesso è facile. Ah, no.